Iinkokheli zekumkani eMzantsi Afrika okanye iRolesa ivakalise inkxalabo malunga nokufudukela kwabantu kwamanye amazwe ngokungekho mthethweni. Ukunyanzeliswa kwemithetho yokufudukela eMzantsi Afrika noko ikuchaza njengempembelelo ekhulayo kuluntu kwilizwe liphela. Ukunaba malunga nengxelo yalo mbutho ukucacisa ukuma kwawo kwaye sithethe ngezisombululo ezikhokhelwa ukuba okanye abakholelwa ukuba kufuneka zilandelwe ngokwenkqubo sikhokelo yomthetho. Sincokola nongumququzeleli kazwelonke weRolesa, uNkosana Manene Dabane. Nkosana, masikubulise sikwamkele apha e-SABC Lihaye. Sibe sibulela ngethuba othe ulenza ubuncokole nathi namhlanje. No, mandibulise kwemsasazi, ndibulise nakuba bukeli belisasazo. Siyabulela. Singakhange ibe kanti sichitha ixesha mnumzana, masingene kumba lo sincokola ngawo namhlanje. UMzantsi Afrika ubonakalise inkxalabo enkulu kakhulu malunga nabemi bangaphandle abangenazo iimpepha mvume abalapha eMzantsi Afrika. Mhlawumbi lo mba ubaluleke ngantoni? Okokuqala mandiqale ndithi inkxalabo ifanele uba khona, ngoba kaloku xa abantu bengena kwelinye ilizwe bengena ngokungekho mthethweni, ziye izinto ezenzekayo nazo zingabikho mthethweni because abaqalanga benza ngokusemthethweni. Now loo nto ke yenza inkxalabo kubahlali belo lizwe, ngoba kaloku izawuphulukana nezinto ezininzi. Umzekelo, izinto zamatyala ezenzekayo aziye zikwazi ubona okanye zifunanywe ngurhulumente because aba bantu ababhaliswanga, akukho maphepha athi balapha kweli lizwe ngokusemthethweni. Naw kunzima ukubafumana. Into yesibini, iphinde ichaphazele neenkonzo ezifunyanwa ngabahlali belo lizwe. Umzekelo, xa uya ezibhedlele usiya ezikliniki ufika kugcwele ke ngoku. Xa kaloku urhulumente esenza ulwabiwo mali kulo nyaka, suba eqale wajonga inani kwilizwe lakhe uba abantu bangaphi. Naw ke imali iza kubiwa ngokokuba kusaziwa bangaphi abantu belo lizwe. Naw xa ithe ke ngoku loo nto yenzeka, ze kuphinde kufike inani elingakhange labalwa, ifike loo nto ke ngoku yenziwe ingxaki xa kufanele kobelwane ke ngoku ngeenkonzo ziphele ngokumsinyana, ngokukhawuleza, ngoba kaloku aba bafikileyo abakhange babe babaliwe, so babe balungiselelwe kulo lwabiwo mali malunga neenkonzo ekufanele zifunyanwe ngabantu belizwe elo. Mnumzana uTabane, mandiphinde ndibuze ndithi kuwe, nina ningumbutho nimile kumba wokuba urhulumente lo uyasilela ekuqiniseni imithetho. Mhlawumbi ngokoluvo lwenu beningabawuli be kanti ngawaphi amanyathelo urhulumente athi awathathe kulo mba? Ilula le nto, kunemithetho yenziwe ngurhulumente, ngesilungu kuthiwa zii-migration laws. Le mithetho yenzelwe ncakasana ukulungelelana nezimeko sizibona zisehla. Ingxaki ekhoyo kurhulumente, le mithetho uyayazi kodwa akayisebenzisi. Yile nto sikholela into yoba siyamsola urhulumente, unenyawo lwemfene kule nto. Ngokuba wangaba urhulumente wayekwazile ukusebenzisa le mithetho ngokulungisileyo, ngeba le ngxaki asikho kuyo. Umzekelo, uyayazi urhulumente into yoba kuthiwa xa usiza kweli lizwe lethu uzovula ibhizinesi funeka ube nemali ephaa ku-5 million and above, so that uzokwazi ukwenza ibhizinesi irejistwe kakuhle. Ngoku ufuna ukuthi ezi ziphaza zonke ezivulwa apha umntu ngamnye wezasiphaza unayo i-5 million? Yimibuzo ke kufanele urhulumente ube uyayiphendula leyo. Uhambe uye ezifemini apho kuqashwa khona abantu. Phayana kuqashwa abantu bengenamaphepha, baphinde aba bantu baxhatshazwe kwabona kwazezi businesses. Kodwa urhulumente unawo amasebe ajongene nalo mcimbi. Umzekelo, i-Labour Department ine-inspectors zihlala zisiya kwaba bantu, kodwa into eyenzekayo akukho tshintsho lwenzekayo. Naw loo nto ichaphazelo inani labantu balapha elithi asifumani misebenzi ngoba kuqashwa aba bantu. Aba bantu baqashwayo abanangxaki xa befumana imali engekho kumgangatho uba umntu waseSouth Africa afumane imali ezawulungelelana nento yoba akwazi ukuhlangabezana neemfuno zakhe zokuphila.
xa imali incinci ibe amaxabiso okuphila exhomile, umrholo wakho ungalandinganawo, kucacile ingxaki leyo. Naw ke okwesibini, kubekho into ethi kwa aba bantu bangaphandle abakwazi uyigcina imali ngoba amaphepha abanawo. Imali ayiyi ke ngoku koovimba bethu, ihlala kubo, bahambe nayo bayo ngaphandle. Loo nto ichaphazele ke ngoku umgangatho wemali yethu eSouth Africa. Kwaye ke ngurhulumente osixabanisayo nabantu bangaphandle. Siyayazi into yoba bakhona abantu abazayo kwilizwe nelizwe, ayinawuphela le nto into yoba kubantu bahambe, kodwa into esitshoyo yethi makubekho indlela eyenziwayo, makubekho i-documentation, amaphepha abazawusetyenziswa bona. Ingxaki urhulumente unorhwaphilizo, unabasebenzi bakhe abakhohlakeleyo. Sesibabonile bebanjwa, kodwa bawubanjwa kude kube nini urhulumente engathatha amanyathelo okulungisa? Ngoba apho urhulumente into asilela kuyo kukuba qinisekise le mithetho ayibhalileyo emihle iyasebenza. Ityeshelwa njani urhulumente ekhona? Ndiyafuna uba sihlale mfuthi kulo mba wokuba urhulumente esilela, ngoba ezinye zezinto enikholelwa kuzo kukuba abahlali kwi-community kufuneka ibe ngabo ngoku abazawuthatha amanyathelo apho abe kanti urhulumente mhlawumbi usilela khona. Mhlawumbi nicinga uba naningumbutho, abahlali baqala ndawoni, baphakama benze ntoni, futhi babe besenza konke abakwenzayo ngokomthetho, futhi kube khona noxolo phakathi kuyo yonke loo nto? Sizinkosi kulo mbutho weRolesa sithi urhulumente makangavumeli le nyikitsha ihambe iye phambili, kuba wayezimisele ngowayenqande kwangoko. Naw abantu babonile urhulumente uyasilela. Into embi yeyoba abantu bazawuthathela umthetho ezandleni zabo, benze oku bacinga uba kufanelekile ukuba bakwenze. Umzekelo, nanku urhulumente uspenda imali ekuthiwa yi-600 million. Laa mali ingaba yenze ntoni kum nawe ngoku? Bangasinikeza i-breakdown bayobe laa mali, bathi ngelaa langa lange-30 le mali isebenze oku noku. Kuba nopresidenti bendimamele bemi-interview apha bembuza, uthi uHappy wonwabile ngendlela abantu baseSouth Africa abaye baziphatha ngayo, kuba nale migushuzo yenziwayo khange ibe nodlwabevu, khange ibe nengxokolo, khange imoshe abantu. Ewe, zenzekile iziganeko phaa naphaya. Ililungelo labantu ke into xa bengonelisekiyo babonise urhulumente ngale ndlela. Uyawukhumbula msasazi, uTata uMandela wayethetha le nto, wathi ukuba ngaba i-ANC iza kwenza le nto amabhulu ayenza kuthi, nathi kufuneka senze le nto yenziwayo ngaphambili kulo rhulumente ukuze izinto zilunge. Ndisafuna ukuthi abantu bakuthi basenomonde, ngoba sabonisa urhulumente ukuthi awenzi kakuhle, khawuleza wenze, usilele, sowumoshile urhulumente. Naw xa ngaba kurhulumente usasilela, izawuba ngentla kule nto iboniwe isenzeka. Singafuni futhi kubekho abantu abazawubulawa, singafuni futhi kungabikho intsika yobuntu kuyo yonke into eyenziwayo. Kufuneka kujongwe abantu abezayo beza ngoluphi uhlobo. Abantu besizwe naliphi ilizwe alinovumela into engenamthetho elizweni layo. Sibonile eZimbabwe kukho umthetho othi amashishini amancinci awunakwenzelwa abantu bangaphandle, wenzelwa abantu baseZimbabwe. Naw apha silwa ngento urhulumente ngoyilungisile asileleyo kuye, eyokukhusela abantu ke bahambe loo mashishini wabo. Kukho le nto ke ithethwa ngabantu kuthiwe abantu bathi abantu baseMzantsi Afrika ngamavila. Ngamavila phi endaweni yabo? Ukhathazwa yintoni umntu xa elivila kwinto yakhe? Kokhiwa izakhiwo apha kudala, ezi buildings besekhona ngabantu baseSouth Africa. Naw leyo into ivele ingavakali ke ngoku kubantu basekhaya, kuba into abayibonayo abafumani mathuba wemisebenzi. Kanti urhulumente benoyilungisa le nto. Sithi uthi umthetho kufuneka kuze ngaphandle abantu abanezikills esingenazo thina, bazosifundisa ke, hayi izikills esinazo. Umntu ongudrayiva ayiso skill esinqabileyo, umntu osebenza emakhitshini ayiso skill esinqabileyo. Kodwa ke athi mabangabonelelwa abantu abaze ngamaphepha aselulungelweni bezofuna umsebenzi eSouth Africa. Urhulumente nguye oxabanisayo. Sekukho le ntiyano uyibonayo, urhulumente utyeshele ukusebenzisa imithetho ayiseke yena kuqala.
Mnumzana uNkosana, Nkosana uManene, ndiyakuthanda xa uthetha ngentiyo, ngoba umbuzo wam olandelayo ubuza uyancakasana kuloo nto yokuba mhlawumbi ke ngoku nina ningurolesa, because ke abanye abantu bona banalo uloyiko loba mhlawumbi kule migushuzo yenzekayo ingabe kanti ibonakala ngongathi yintiyo nenzondo nokubukulwa mhlawumbi ke kwabemi bangaphandle. Mhlawumbi nina ningurolesa nikuhlula njani ke ngoku kuba ngoku singaba kanti nina niqinisa umthetho, ukanti nibe niqiniseka kanjani ukuba anityesheli okanye aninyashi amalungelo abemi bangaphandle, bona banazo ke mhlawumbi iimpepha mvume zoba babelapha eMzantsi Afrika? Andikuva kakuhle msasazi, kodwa ke ndiyafuna ukuthi le ngxenye endiyivileyo uyithethayo ithi le nto urhulumente makenze akufanele ukwenze. Masathatha umzekelo phayana ezilalini, sinamashishini amanintsi phaya ezilalini wabantu bangaphandle. Ubuyajonga iimeko zala mashishini enziwa pha, aba bantu balala kwalapha, aba bantu bathengisa ukutya. Sesibonile ukutya okuthengiswayo akukhange kwajongwa ngurhulumente waseSouth Africa, ngoba akumithi umgangatho into efanele ityiwa ngumntu waseSouth Africa. Sigqiba ufumana irekhodi apha eyabantu ababhaqwe besenza ifeme yotywala eMpumalanga, siva apha ku-social media. But aba bantu obutywala babenzayo ababutyi kwabona, bafuna buthengwe sithi. And aba bantu baqashwayo kuqashwa abantu bangaphandle. Siyile kwiifemi ezininzi apha kuqashwe abantu bangaphandle behlaliswa phaa kuba nebhizinesi ithanda le nto yokubaxhaphaza. Sasazi ibuhlungu le nto, ndibone abantu abade bacela abanye abantu basebenzise ii-bank accounts zabo. Ithi xa amapolisa bababamba beshiye naloo mali yabo kuhanjwe nayo. Now uyayibona into yoba asilweli thina sodwa singabantu baseSouth Africa, silwela naba bantu baxhatshazwayo. Ukuba umthetho uyasetyenziswa akukho mntu uzawuxhatshazwa. Aba bangaphandle mayicace into yoba xa besiza beze ngabuni. Kukho abantu abeze kweli lizwe kuba kungekho zixholoxholo ezindaweni zabo. Naw xa besiza apha bafike bongeza inani eliza kwenza into yoba ke ngoku singonwabi. Into ibivelile into ethi bonke abantu, elona lizwe eAfrika lineembacu ezininzi yiSouth Africa. Ukogqitha wonke amanye amazwe aseAfrika kuziwa apha. Ndixelele ke ngoku xa sinemida eyeke ngolu hlobo kwenzeka ngalo, bephuma bengena yonke le mihla, umthetho uzawuba njani? Ngoba ilizwe once lingabi namthetho uyayibona kuzawuba kwamazenzele. Kuza kwenzeka le nto yenzekayo yoba abantu babhenele esitalatweni. And le mingcelele yenzekayo ndisayitsho into ethi ndiyayibona into yoba iyawuqhubekeka de urhulumente uyilungisile. Mhlawumbi ke ngoku ukuqukumbela, mhlawumbi ke ngoku yintoni nina indima yenu eniyidlalayo eza kuba nefutha mhlawumbi elide ekuqinisekiseni ukuba abemi bangaphandle apha eMzantsi Afrika okanye lo mba wabemi bangaphandle abaseMzantsi Afrika iyasombululeka, futhi isombululeka sibe sihleli ke kumgaqo siseko waseMzantsi Afrika, kuquka ke namalungelo abantu? Into yokuqala sifuna amalungelo abantu ahlonitshwe kangangoko njengoba emiliselwe kumgaqo siseko weli lizwe. Into eyenzekayo urhulumente udelele inkosi kakhulu. Urhulumente akaziboni inkosi. Ndimbonile upresident ebiza inkosi ngomzuzu wokugqibela esithi uThemba into abasawunqanda silungise abantu. Ulungisa njani abantu kudala sikhalaza sisithi urhulumente iza sihlale esithebeni sixoxe kulungiswe ezi zinto? Uzawuza ngomzuzu wokugqibela abantu nabo sebenomsindo ongaphaya. Wena urhulumente udelelisa inkosi ngabantu bazo, because abantu bayabuza zinkosi iphi eyenu indima xa kulapha. Kuba kaloku xa besisebenzisana norhulumente ngeba le nto khange yafikelela kule nto yoba aba bantu bagcwale ngale ndlela ingekhoyo. Sisatsho nangoku sithi urhulumente makalungise imithetho yakhe, makasebenzise le mithetho ikhoyo, kodwa akanawusibiza ngomzuzu wokugqibela athi masilungise le nto. Siyafuna ilunge le nto, kwaye noba sesibiza usibiza kuba esengxakini. Sisathi nangoku makasibize ziroleza simxelele uba makulungiswe njani. Asizuthetha into entsha, sithetha into ayaziyo akufanele uyayazi uba yenziwa njani urhulumente. Ingxaki urhulumente uzidelela inkosi, akazijongelanga ntweni. Udelele nabantu aba baseMzantsi Afrika, uthatha izigqibo eyedwa ngendlela yakhe.
Masibulele. Ukuba urhulumente uyasimamela isenosombululeka le ngxaki, ayiyonto ingamandla, isenosombululeka le ngxaki. Kwilali nelali siyayazi uba zingaphi ezi ziphaza, bangene njani aba bantu. Kutheni le nto abantu xa besithi maziphume ezi ziphaza zingabikho urhulumente ebakhusela? Alright. Masibambe ngazo zozibini kuwe umnumzana Tabane, yinkosana uManene Tabane. Sincokola ngakho konke ke ukuthi kuchaphazele abemi bangaphandle abangenazo iimpepha zokuba babe lapha eMzantsi Afrika. Yakhumbula ke mbukeli ukuba yena ungumququzeleli kazwelonke weRolesa. Ukanti ke mbukeli sakhabe sithi xa kuloo ndawo kwelo udliwano-ndlebe, kodwa ke sijonge kweli inqaku.